Allô? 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 اه، ده باجي ده نايم عليه. Allô? Allô? ألو؟ أين الصوت والصورة يا؟ ألو؟ اه، علي باشا. Demjimêr 6 dest pê dike. ألو؟ Biriya Skypeê? Mamoste Nisrîn, tu dengê em dibihîze? ب أبل دنگیت دبهیزم تجي يم دبهیزه. Aa, gelekî baş e, zor spas. اي تمام، سپاس، خوش. Mamoste Nisrîn Tirkiye, Tirkiye can welatî ana? از المانيا مجاني. Aha, tamam, dem baş. Saat hoş. Slav. Ji Hewlêrê heta Almanya. هاي تسابي سپاس دكم. آه، آه. بس اوي اوي صوت وصورة بي ولا بس دنگ بي؟ Na صوت و sura her du. اي تمام. بس خانم Nisrîn dixwazim pirsekê ji te bikim. Ez sîfat ez bikim nivîskar û çalakvana Kurd ya çalakvana Kurd tenê? جاني از چالکوانك سياسي ما و سرکردایك یکیتیا جنین کردستان سوري ما. Serkirdayetiya çi? يعني شو مش Serok yani رئيسة. لا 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 نا رئيسم، نا رئيسم، از مثلا يك اداري ما هوش اداري را تشد بيجي اداريه اتحاد نساء كردستان سوريا. يعني te endam ne? اند طبعا ما Endama Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan لا Sûriye? لا نا نویسکار جاني یکیتیا جنین کردستان سوري. Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye. كردستان سوري اري، بس طبعا از اداري ما از مجرد اندامك عادي موز مؤسسين ويما جي يعني جدام عندنا فاني ويما. Yani ez bêm çi bêjim? Ez bêm berpirsa rêvebir yani مسؤولة إدارية. إيه ما نازل بيجمد بينات بيزن اندامك عادي. إيه عندما كوميتة يكتيا جنين كردستان سوريا عندما كوميتة يكتيا جنين كردستان سوريا. ولا بردان چون بلان رنير لجواك وكچاكو هاتي بردان دكا. تي برسي بيجي من ولا ان قوري دمي منا حواري ده. تكاري تجي تمداخلة بك اگر تبخاز مداخلة بك وبرسن تجي هن هر یک برسي تايبتن بس ايجو بخواز مثلا تدخل بك او جي بيشتغلون رينا خو بديت مشكلتنا. Yanî mesela piştî pirsa xwe ji te re got dibê ez dixwazim mesela ez jî nerîna xwe di pirsa berî wê diz bikim. Adî tu mişkile tune ye. Tamam yanî hîwar a. A a hîwar adî e nerîna xwe bide. Mesela belkî nerîna te ji awan cûda be. Yani tişkî tebîî ye. Belê rast. Tam binêrin. Sualê te ji min re hazir kirîn aliyê çi babetê de ye? Tamam, okey. Ah. Ah xwişkê. Yalla. Dem baş bîner û temaşevanên hêja di xeleka me îro de ji programa Dîbeyta Arkê li ser Berzan. Mamoste tu jî biştex ji bo dengê te hela bê çawa yî? Rewşa te çawa yî? Rewşa kampê çawa yî? Baş e elhamdulillah tu sax bî. Dem baş e? Ku ne baş be mehê. Belê. Deng çawa yî mamoste? Em xweşhal in bi dîtina we. Em xweşhal em xweşhal in bi dîtina we. Sax bi Rabbî em jî gelekî kêfxweş in. Spas. Çivan dora. Na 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 mamoste dengê te safî adî. Ha. يلا بس piçekî action bilind kin. Dem baş bîner û temaşevanên hêja xeleka me îro ji programa Dîbeyta Arke li ser berdan û zewaca jêr 18 salî ye. Ji ber çi di salên dawiyê de rêjeya berdan û zewaca jêr 18 salî di civaka Rojavayê Kurdistanê de li hundir û dervî welat zêde bûye. Gelo sedemên civakî ku keç û kur di temenekî pir piçûk de zewac dikin çi ne? Heta çi astekê kêmbûna hişyariya civakî rolê di zewaca jêr 18 salî de dibîne? Bi giştî sedemên berdanê çi ne? Her wiha berdan. Çi bandora nerînê li civakê û keça ku hatiye berdan dike? Gelo çawa rê di ber vê diyardeyê de wê were girtin? Ev pirs û geleke pirsên din temaşevanên hêja em ê di vê xelekê de li gel her yek ji mamoste Yûsif Şêxmûs, parêzer, her wiha mamoste Mihemed Ata Omer Mihemed ew jî berpirsê Encumena Kampa Gewregoskê her wiha biriya Skypeê Xanim Nisrîn Melkanî çalakvana Kurd û endama Komîteya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya em ê vê vê mijarê guftûgo bikin. Temaşevanên hêja berî ku ez bi xêrhatina mêvanê xwe bikim, ez dixwazim amaje bo yekê jî bikim, hûn jî hûn dikarin beşdariyê di programê de bikin, hûn pirsên xwe hûn arastî mêvanên bikin bi awayekî rasterast, bi awayekî zindî ta ku bersiva pirsên we bidin. Niha ez ê bi xêrhatina mêvanê xwe bikim, hûn bi xêr hatine stûdyo. Mamoste Yûsif ez ê cem te dest pê bikim. Ji aliyê yasayî ve em ê dest pê bikin. Wekû niha min destpêkê digot di dema dawî de bi rêjeya diyardeya zewaca jêr 18 salî yan jî pêşwext gelekî di civaka Rojavayê Kurdistanê de zêde bûye çi di hundirê welat yan jî ji dervî welat. Baş pirsa min ew e temenê yasayî ji bo zewacê destpêkê de çi ye? Temenê yasayî hesab qanûna Iraqî ya ku li Kurdistanê bi kar tê 18 sal e. Heger kêmî 18 sala bê wî katî hakim ew qadî, dadwer yanî wa îhaleyê lijna tibbî dike, lijna tibbî biryarê dide ino ew keç qabilê zewacê yan na, yanî cismê wê tehamula zewacê dike yan na. Ema qanûna Sûrî 17 sal e bes bi şertê ino welî emrê wê bavê wê hege bavê wê sax be bavê wê hazir bibe ya ema hege bav ne hazir bê birayê birayê wê gewre. Baş mamoste Yûsif yanî her dem yan jî di civaka me de belav bûye dema ku em dibêjin Zewaca pêşwext yan jî zewacil qasîra tim bi keçikê ve girê didin. Sedem jê çi ye? Ji ber ku ne tenê keç di temenekî pir biçûk de yan jî jêr 18 salî zewac dike, kur jî di vî temenî de zewac dike. Sedem jê çi ye ku timî musteleh yan jî gotina zewacil qasîrat yan jî zewaca pêşwext bi keçê ve girê didin? Li ber ew ewna keç bêhtir yanî weke dibêje nisba wana ziyadtir e ji ya kura zewac pêşî temenê qanûnî de. Ya dom keç dibê dehiya. Îtîbar erf û adatê û em mentiqeke şerqî de ne keç dibê dehiya. Dehiya vê zewaca mubeker. Zewacel qasîrat ew zewacel mubeker jê re dibêjin. Di vê haletê de keç zor asankiyê dibe yanî tadê dibîne nehiya nefsî de, nehiya cesedî de, nehiya sihî de. Belê. Baş mamoste. Nisba nisba kura yan zewac daimen kur jî dixwaze keçik jê biçûktir bê. Yani du sal, sê sala, çar sala. Yani rêjeya keçan ji ya kuran Ya kuran zortir e, zor. Belê, di zewaca 18 sal yan jî zewaca pêşwext de. Mamoste Mihemed Ata, ez xêrhatina te jî dikim. Gelekî kêfxweş im ku îro tu jî tu mêvanê dîbeyta Arkê ye. Tu bi xwe tu li kampê tu dijî û demek baş jî tu li kampê maye. Eger tu jî tu dest pê kir me behsa halatên zewaca jêr 18 salî bike yanî ta çi astê yan jî ta çi radeyê halatên zewaca jêr 18 salî peyda dibin di nava kampan de. Taban li kampa gelek halat têne çêkirin. Em bêjin nisbe bêhtir e. Esbabê jî gelek hene. Mesela aborî ve girêdayî ye, mesela civakî ve girêdayî ye, mesela tirsa malbata ser keça. Ev daîmen keç bêhtir dehiye ji xort. Em ê behsa vê xalê bikin û em ê behsa sedemên Tirsa ewlî tirsa ewlî ser mesela wek ku bêjin em mujtemekî şerqî ne mesela şerefê û gotinek ser vê keçika hawerê gotin keçik wê mênê di mala bava xwe de ev yek jî ye. Feqîrbûn dewreke xwe ya gelekî mezin serê dileyîzê ku û keça xwe zû bidin. Muteqedatê di civaka me de hatî peydakirin. Û keç taliya wê nake û tiştek li pêşayî nîne Taliya wê bixwênê nexwênê taliya wê zewac a. Mesela carna jê hinek jê keçin hene meselen ehlê wa xwe da wek gotî dê û bavê wan hazir in li cem ehlina xwe ne ew jî dibê sebebek nû zû bidin xwe ji vê keçikê werê xilas kirin. Ya dîtir kê jî inu daîmen di mujtemeyê me de bi şiklekî am xort daîmen sê sal û çar saliyê ji xwe biçûktir bizewicênê. Û daîmen jî ehl jî wextê ji kurê xwe re dixwazin daîmen dixwazin inu bûka wan kê biçûk bê dibêjin inu em ser destê xwe mezin bikin fêrî adat û teqalîdê xwe bikin. Evna gelek esbabê nake ne wek niha belkî mamoste jî got inu ne bi xaleke tenê ve ew babeteke tenê ve hatiye girêdan. Gelek esbabê zewaca Baş mamoste em ê em ê ser vê yekê rawestin bes ez dixwazim tu bi xwe jî tu berpirsê encûmena kampa Gewregoskê eger tu bêtir tu hejmarê bidime yanî rêje çawa ye hejmar çend e li kampê? Hejmar bi tekîd gelekî mezin e. Mixabin ev cihê teessufê ye. Em karin bêjin salê de ser 350 halî telaq tê çêkirin û rêjan weke gotî nisba mezin jê jî hemû jî ji yê temamkirin in. Ser zewaca jêr 18 salî. Keçên ku jêr 18 salî zewac dikin. Rêja wê çawa ye? Bilind e, kêm e, baş e, haletê ku ser we derbas bûnin hejmara wan çend in? Yanî salane çend kes Eger em behsa keç û kura bikin ew eger bêtir keç yên ku zewacê dikin û temenê wan jêr 18 salî ye. Taban ev ferq û cidayî destpêkê û niha ferqek tê baş tê de çêbûwa. Destpêka wê de rêje gelekî bilind bû. Bes ez karim bêjim ev sal û nîv û vir de teqrîben rêje gelekî kêm bûwa ew mişkila. Ji ber sîstemak hikûmeta Herêma Kurdistanê wek nûnerî wê nake ji nav xwe hatiye hundirê wê nake û zewaca şer'î Nema tê qebûlkirin illa eqd zewac ji mehkemê resmî ji aliyê hikûmetê ve werê ji nûka eqada şer'î werê danîn ew bûwe sedemek jê inu yê qasir nema dwêrin zewacê heke dilê wa de jî hebê bûwe wek Yanî bêhtiriya bêhtiriya ev kesên ku tên zewac dikin jêr 18 salî diriya melan re ye ne diriya dadgehê re ye ne diriya mehkema re ye. Bi tekîd ew berê hemû jî biraya mala bû bes haliyen ew ew derî hatiye girtin. Niha ku tu çê cem mala mubaşere dibêje her eqda mehkemê ew ji cem hikûmetê tu eqdê newênê ez nikarim eqda şer'î ez ji te re çê bikim. Ew na jî xelkek wek wek bi sebebek inu nema ew zewaca qasir çê dibê ne ku çê nabê bes nisbeke gelekî gelekî hindik e. Bes du sala wir de nisbek gelekî bilind bû serê sedî not jê bi rêya eqda şer'î dihatine zewackirin. Berî yanî berî sal û nîvekê, berî du salan rêjeya zewaca pêşwext çawa bû yanî nisbe çiqas bû? Yanî serê sedî çiqas bû? Xwedê nisbe gelekî bilind bû. Maalesef gelekî bilind bû. Xisûsen gelek xort hatibûn eva de bi tena xwe bûn, bê ehlê xwe bûn. Li vê de yeka xwe didîtin, bi ehlê xwe re diştexilî el esas inu bikevê haleka siqra maalesef ekterê wa halata jî feşilîn di jiyana xwe de. Nikarîbûn bi hevdû re berdewam bikin ji ber gelek esbab û wek gotî kêşe dihatine pêşiya wana ke di jiyana inu xisûsen zewac ji heyatek wek gotî jiyaneke çê jiyaneke dîtir ke gelek kêşe dihatine pêşiya wa di nahiya aborî de di nahiya cihê wek gotî rûniştina dera cihê lê bûn gelek sedem dihatine pêşiya wana ke digiha hala telaq bi rastî Nisbe gelekî bilind bû. Baş e, ez dixwazim berê xwe bidim mêvana xwe Nisrîn Melkanê, ew jî çalakvana Kurd e, her wiha endama Komîteya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya bi xwe ew jî niha li Elmanya dijî. Xanim Nisrîn dema te baş be, ez dixwazim nerîna te jî bizanibim yan jî em dixwazin tu bêtir tu ji me re behsa diyardeya zewaca pêşwext yan yan jî zewaca ji 18 salî di civaka Rojavayê Kurdistanê li dervî welat bike. Ev diyarde li Ewropa çawa yî? Zêde yê kêm çawa yî? Eger tu bêtir tu ji me re bêjî, tu behsa vê yekê bikî. Kerem bik. Keremdar bê di dem baş xwişka hêja. Ser çawa. Destpêkê ez gelkî kêfxweş im ku we ez vexwendim vê programa hanê. Ser çawa mamosta. Ez xêrhatina mêvanê te yê hêja jî dikim wa mamosta. Bi rastî Zewaca ya zû ji keçê re zewaceke ez dibînim gelekî şaşîtîk e. Di ev nêrîna hemî miletê di Rojhilata Navîn de çi ereb bin çi kurd bin ev êşa hanê êşake gelekî zû e yanî ji berê ve ye ne ji niha ve ye û heta niha mixabin em hê jî ji vê em pêşihin. Bilexas keç. Keça Kurd bi zat em ê behsa wê bikin bi taybet çiku em wekû miletekî Kurd em ne tenê me me êşa xwe ji adat û teqalîdê miletê xwe em dixwin. Me ji miletekî xwar ku em bindestê wan e. Û bilexes va salên dawî yê ku penaberî gelekî zehf bû. Miletê me yê Kurd penaber bû, penaberê dinyayê tevahî bû. Çi yê ku li kampê dewletên hewîrdorî Sûrî bûn û çi yê ku li derketîn Ewropa û ev rêyên ku jin û keç tê re derbas bûne bi rastî gelek zehmetî kêşandin. Fe dê û bav daîmen dibînin zewaca keçikê starbûna keçikê ye. Bi rastî ez vê nêrînê gelekî şaşîtî ez dibînim di nêrîna min de ino dema dê û bav keça xwe ava bikin di hemî warê civakî de, di hemî warê jiyana wê de wê derxin xwendevan, wê derxin ku karibin ew keç karibê di pêşerojê de jiyana xwe ava kê, malbatekî ava kê, zarok nabînê, karibê wa zarokê xwe ava bikê, keç dema piçûk bizewicê, ew keç nizanê ça wê malê rêve bibê, çawa zaroka xwe dan bikê, çawa bîrewer bikê, fe ev gelkî tesîrek ji wê malbatê re divê ji tesîra xwe yê xwedankirina wê keçikê gorî nêrînê ku ew keçik ser mezin bûyî, Ew tesîra wê ew ê di wê malbata wê û zarokê wê jî bibe. Em bi hêvî ne ku gelkî dê û bav bifikirin ji xwe re berî ku keça xwe bidine mêr. Ne tenê zewac stara keçê ye, pêşeroja wê de, di jiyana wê de ku bixwazin keça wa jiyaneke xweş derbas bike, ew keç bila ava bibe ji hemî warê civakî de. Baş e xanim Nisrîn yanî tenê sedem ji diyardeya zewaca pêşwext hew ew e dê û bav in yanî carna gelek caran keç jî razî ye li ser vê zewacê yanî ne tenê dê û bav keçê neçar dikin ku zewac bike. Yanî tenê sedem ku dê û bav nerîna wan yan jî li gorî erf û adet û teqalîd e. Lê gelek sedemên din jî hene. Sedemên civakî hene, sedemên olî hene, sedemên aborî hene. Yani ne tenê malbat girêdayî be malbatê tenê. Yani ev diyarde ev diyarde jî li Ewropa bi vî rengî belav bûye ya na? Belê ez jî bi te re me û gelek mamostayê mêvanê te yên hêja gelek xal jî gotin ser ew xalê gelkî herî giring in ku dibê sedema zewaca keçikê ya ya zû bes ya Ewropa di haleta Ewropa de bi rastî ev penaberiya ku çêbûyî û hatina keça li Ewropa Keçin hene bi tena xwe hatine, bê dê û bavê xwe hatine, dê û bavê wan bi wan re nînin. Têne va dera her yek ji xwe re heke heger ku li wê dê hat bê xwestin û tê vê û tê vê derê ji bo na bizewicê an hem keç bi birakê xwe re tê vê derê ve her yek ekîd sedemeke wê heye ku ku zewaca wê çêbê û ez ez jî nabêjim kes hemiyê nakime supra dê û bava de ino dibêjim wela na dê û bav tenê sedem in bo zewaca keçikê na. Keçik jî hene bes ez nêrîna min de yanî ew keçika ku kêmî 18 salî bê ramanê wê û bêrbûna wê ew ê nebe ino çawa misteqbelekî xwe avakê çawa bizanibe ino ev kesê ha ew ê munasibê ew belkî ew gorî em bêjin çi gorî hestê xwe herê gorî atîfa xwe herê gorî ino dil ketiye wî xortî belkî ew xort jê re ne munasibe lê eme Dê û bavê wê ewê bibînin. Carna ez nabêjim te ino hemî malbat wela ka tedariyê li keça xwe dikin an keça xwe bê dilê wê didin an ne. Ez vê tiştê nabêjim. Ez daîmen hemî tişt natebqê ser hemî malbata. Keçin hene ew in dibin sebeb û sedemê feşela heyata xwe dema îxtiyara wa şirîk heyatê wa de xelet bê. Fa hemî ekîd ne sukra dê û bava de ye. Di adat û teqalîdê me jî carna dibine sedem. Fa em bi hêvî ne yanî daîmen keç keç bê wele wele dê û bav bin. Gelekî bifikirin berî ku ino ino keça xwe bidine mêr bizanibin ino meselen misteqbelê vê keçikê ew ê çawe bê. Yanî li gorî nerîna te tevlîbûna keçê yan jî malbatê Di civakek nû de, di çandek nû, dabûnerîtin civaka nû de dibe sedem ku keç di temenek biçûk de zewac bike. Wekû te got gelek keç henin berê xwe dan Ewropa bê ku malbatên wan li wê derê bin. Baş mamoste Yûsif ez dixwazim nerîna te jî derbarî vê yekê ez bizanibim. Ser nerîna xanim Nisrîn. Dibêje sedema sereke ew e ku dê û bav yan jî adet û teqalîd û erfê erf dihêlin ku keçên xwe di temenek biçûk de zewac bikin. Belê gelek esbab hene mamoste de gelek esbab hene û zewaca. Biçûk yanî zewaca zû çêdibe. Ew dibêjine zewac el mubekker ew zewac el qasirat. Xasen di kampa de di kampa de gelek ev intîşar bûye. Esbabê wê jî kon nêzîkî hev in. Ew lîqa navbera xort û keçê de keç bîkûn qasir e bîkûn xort belkî balix bê. Bi dizî digihine hevdû hevdû yanî weke dibêje xweşewîstî hijêkirinek nava de dirist bê. Xortin hene ji Ewropa tên wê keçeke temenê wê ne biçûk wê xwazê bê. Wê bi xwe re dibêje dibê ji bo ez museytir bim ser. Ya sêm weke mamoste jî got feqîrtî heye. Carna bav û dê dibêjin bê em mesarîfê vê keçê em nikarin tehemul bikin. Ya çara gelek ji aîle bi kamil diçê Ewropa dibê em ê keça xwe zewac kirin yani ku em çûne Ewropa îhtîmala ew keçika me anis bimêne yanî zû mêr neke dibê eyb û ar ji we yanî ala esas wilo tê gotin. Tewasila îctîmaî nêt enternet yanî weke WhatsApp û Fiber û ev tiştê we navbera keç û xorta keç bîkûn biçûk e. Yani qanûn qanûnek heye qanûn jêr dibên hiqûq tifl sala 1989 çêbûye. Yani îtîbar dibê çêkê ji 18 sala kêmtir bê îtîbar dibin zarok yani tifl. Yani hiqûq tifl men'a wê zewacê dike yani zewaca kêmî 18 sala. Heta qanûna Kurdistanê ya pê bi kar tê ew jî divê 18 sal temam kiribê. Pêşî 18 sala bê heger bav û dê razî bin wa wê keçê îhaley lijna tibbî dikirin kamên qabiliya wê cesedî heye ji zewacê rê hene. Qanûna Sûrî dibê 17 sal. Yani gelek esbab hene weke dibêje zewacin aborî esbabê aborî ne îctîmaî ne tefkîreke kevn serê miletê me de bi îtîbara mujtemekî şerqî ne dibêje dibê em ê keçika xwe zû bidin berî ku mişkek çê bibê yanî şeref û namûs û wan pê dibin û ew hicra xelkê me Sûrî jî û bi taybet Kurd yanî Çûne hatine dewletê weke divê cîranê Sûrî yanî ke herêmê Kurdistanî ya li Tirkiye Baş yanî ev ya li Ewropa. Mamoste Yusuf yanî ev diyarde tenê tu bi xwe te parêzer e ez dixwazim vê yekê ji te bizanibim. Tenê ev diyardeya zewaca pêşwext di civaka penaberiyê de zêde ye yan jî li hundirê welat jî ev diyarde belav bûye û zêde ye û bilind bûye rêjeya wê. Xwedê ji berê de heye zewaca zû yanî zewacil mubekir. Ji berê de li welat jî hebû. Bis welakin niha li vir zêde bûye. Zêde bûye bi îtîbar xelk penaber bûye. Yanî ya dom jî kon jî nêzîkî hev in. Kampa de jî dijîn yanî eleqa navbera keç û hûn ew ne pêştir jî tewasil îctîmaî nebû ew nêt wana nebû. Na maşallah hezar no çêbûye WhatsApp, Viber, nizanim Messenger ev tiştê wa çêbûne. Keç û xort tewasilê bi hevdû re dikirin, lîqaata bi hevdû re dikirin. Ala esas xweşewîstîkê keç jî bikûn kêmî 18 sal hîne negihaye wê we'ya. Bav li kû derê ma? Rola dê û bav. Dê, bav, nerîna wan ji ber çi razî ne li ser vê zewacê? Zanê gelek ji esbab min hene yanî dê û bav netîceya feqîrtiyê ye. Ya dua tefkîreke kevn serê wa de in walla keçika me ber zû zewacê bike ji xwe re bistirê çêtire sibe dîayetek ser bê tanê şerefa wê de yanî exlaqê wê de lê bidê. Yanî gelek esbab hene ew. Baş e Mamoste Yusuf, ez dixwazim wê yekê jî bizanim. Bi razîbûn yan jî nerazîbûna keç û kur dema ku di temenekî biçûk de yan jî jêr 18 salî zewac dike ji aliyê yasayî ve çi ye? Wek niha Mamoste Mihemed Eta jî behs kir ku berî niha beriya du salan eger em bêjin zewac diriya mela re bû. Ne diriya mehkema re bû. Ev mele tê uqûbekirin, tê sizakirin. Yan tenê dê û bav tê sizadan. Mamoste Nava, pêşî du sala û zîyatir jî me gelek care ser televîzyona Rûdaw jî û ser Arkê jî me behs kir, me hêvî jî ji mala wana kir, me hêvî jî ji. Ji hikûmeta herêm jî kir inu mala men'ekê ji wan radi'ekê ji wan re deynin inu zewa mehrê nebirin heta eqda zewacê bê ji mehkemê. Yanî li qanûna li Kurdistanê her malakî eqdê bikê, mehrekê bikê neqeba keç û kurekî de ew keç terefek ji wan qasir bê yanî kêmî 18 sala bê ew mala tê uqûbekirin. Ew yek. Ya dom, heke keç qasir bê bavê wê tê uqûbekirin, welî emrê wê tê uqûbekirin. Heke kur qasir bê ew jî welî emrê wî tê uqûbe. Heke kur ne balix bê kur jî tê uqûbekirin. Uqûba cezaî heye, zîndan çi ne zîndanê. Belê. Mamoste Mihemed, te behs kir te got rêjeya Zewaca pêşwext gelekî bilind e di nava kampan de ya jî di civaka penaberê bi giştî çi li Ewropa be yan jî di nava kampan de be. Piraniya van halatan sedema wê çi? Me behsa gelek sedema kir. Sedemên civakî hebûn, sedemên aborî ê olî bes piraniya halatên ku di ser wer derbas bûne di kampê de. Çi ne sedemê wê? Civakî ne, aborî ne, olî ne yan jî erf û adet û teqalîd in? Çi ne? Taban aborî em bila em xwe dûr nekin. Mesela aborî di serê wê de tê. Bes tiştine dî jî hene. Wek niha mamosta jî û mêhvana me ya Almanya jî wê jî behs kir. Mesela teşetita ew cidakirina aîla. Tu dimeyzênî aîlek îro bi wek çar ciha, pênc ciha teşet wek gotî aîle bi xwe jî jev çûne. Ev jî dibe sebebek û ev meselê zewaca bi mubeker çêdibe û heta sebebê telaqê jî çêdibin. Yanî ev her du jî dibine kêşe. Û mesela aborî dîsa serê wê de tê û û mu'teqedatê cema yanî bila mesela şer'î ku tu lê vegerihê û sinekî hed jêr neden ya teqrîben neh salî deh salî dibêje bûniya weke gotî ku laşê weke gotî keçik kamil bê şer'en tê meherkirin evna Belkî nemabû bes wextê ev hala nizûhê çêbû û koçberî çêbû û hatin wek gotî her keskê xwest inu keça xwe bistirênê inu bêhtir bi rastî gav ne şaş bûn hatine avêtin inu her keskê tirsaha ser keça xwe mesela wek niha gotî mamoste belkî wê behsê kir jî mesela şerefê ye mesela gotin ser keça werê gotin mesela enternet gelekî muhim bû ku îro Tu bi serê xortê me û keçê me wek gotî bê ku ehl wek gotî li ser wanakê zanibin zarokê we çi dike îtîsal di neqeba xort û keça de çêdibûn heta inu zewac çêdibû bidûn inu bi hevdû re rûnin mucered ser înternetê hevdû nas kirina çi xort an çi keç jî yanî çi xort jî û çi keç jî gelek jê ehlê xwe kirine bin dextê de inu ev zewaca çû sêrî yanî welew qasir jî bû çû sêrî jî û feşel jî anî. Ji ber hevdû nerûniştibûn. Mucered wek gotî di alemekî xeyalî de ser îftîradî bû, ser wek gotî înternetê ye û ji hevdû re xweş dikirin, alemekî wek gotî jiyaneke xweş dane ber çavê hevdû, bes wextê tên nahiya ser erdê, ser waqe jiyan nebûy rengiya. Jiyan wek gotî wextê însan wek gotî berî zewacê bi rengekî ye, wextê dibê zewac mesûlî bêhtir çêdibê, barî wî girantir dibê. Jiyana wî tê guhartin. Di vê nehiyê de wek gotî digihina hêzek wek gotî hedekî nema karin jê vegerin, digihê cibarî dibê sedema vê telaqa henakê. Belê xanim Nisrîn, me behsa gelek sedeman kir, me behsa sedemên civakî kir, sedemên olî, adat, erf, teqalîd, dabûnerît, çand, helbet Kêmbûna hişyariya civakî jî rolê di zewaca pêşwext de dike. Yanî ta çi astê, ta çi radeyê ev kêmbûna hişyariya civakî rolê di zewaca pêşwext de dibîne? Rast e. Ez vê gotina te gelekî spasiya te dikim ser vê pirsa hanê. Çimanê dema civak negihê wê radeya bîrewerî ya zewacê, Em ê bijin bi şekil am meselen zewac avakirina malbatekî ye, jiyaneke berdewamî ye, anîna zarokna ye û dema wextê zarok çêdibin fe berdewamiya jiyanê tevahî ye. Ez dibînim wextê malbat wê keça xwe ava nekin ser ser nêrî ser wa nêrîna ser wa efkara ya sedema sereke ez dibînim xwendin e. Keç dema bikevê warê xwendinê de û bikê asteyên herî bilind di xwendinê de, bikaribê pêşerojê de îtîmadê berdê ser nefsa xwe ji aliyê aborî ve serbest bibê. Em ê bêjin fî hal heke di pêşeroja wê de zewaca wê jî feşilî dikaribê îtîmadê berdê ser nefsa xwe lê ino dê û bav ew ê ne her ne her car û ne her dem ew ê ji wê keçê re ew ê sax bin an ew ê karibin pêştgiriya wê bikin an arîkariya wê bikin. Fe dema keç avakirî bê û dema wek ji berê ve dê û bavê me digotin, digotin şehade sîlahe li milê kesî ye, çi keç bê çi xort bê sîlahe demê ku demê wê werê wê kar bê bi kar bînê ji xwe re. Ez dibînim xwendin ya sedema herî sereke ye di avakirina malbata de û di avakirina civaka de. Belê mamoste Yûsif helbet kêmasiyên yasayî hene ku dibine rêgir yan jî dibine sedema peydakirina zewaca pêşwext. Ew kêmasiyên yasayî çi ne? Kêmasî li qanûna Kurdistanê de kêmasî nîne. Yanî bes carna tesahulê dikin, mehkeme tesahulê dike bi îtîbar wed'ê lacea muraat dike û penaber in lêrê yanî çiwa îhaley mehkemê bike wana uqûbe bikin wa zîndan bikin ew yanî muraa weke dibêje û penaber in muraa wa dike ema yekî xelkê me yê Kurdistanê bi derî mehkemê bi hewerga wa îhaley hakimê tehqîq dadwerê tehqîq dikin hakim tehqîq dikin û îhaley mehkema cinh dibin û dikevine zindanê de jî û uqûbe jî dixwe. Bes em destxweşiyê jî li va hakima dikin, hinekî zirûfê va penabera muraat dikin. Bes welakin em hêvî jî dikin û ew zewac jî çênebe yanî. Ew zewaca zû ya penabera çênebe yanû Hedre ji hiqûqê zaroktiyê re yanî weke heta îtîfaqiya hiqûqi tifil îtîbar kiriye 18 salî yanî kêmî 18 salî wî îtîbar dike tifil zarok yanî. Baş e mamoste Mihemed Ata yek ji encamên nerînî ji zewaca pêşwext ew cudabûn e, berdan e. Helbet ji ber ku di temenek biçûk de zewac dikin helbet wê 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 berdan jî wê çêbibe. Eger tu ji me re rêjeya berdanê tu bêje di nava kampan de te behsa rêjeya zewaca pêşwext te kir. Rêjeya berdanê di nava kampan de çawa ye? Sedemên wê çi ne heta ku berdan çêdibe di navbera jin û mêr de? Me got rêjeyê me kê berî niha niha ferqek cudabûnek tê de çêbûye. Bila piçikî me got em Zewac û berdan jî her du. Her du jî her du jî. Ji ber wextê îro zewac qasîrat çênebûn însan wek gotî temenê xwe meselen 20 salî bê 22 salî bê bêhtir karê tehemûliya jiyana wek gotî zehmetî ew werê pêşiya wî nake, bêhtir karê jiyana xwe berdewam bike, karê bêhtir ew kêşeyê werina wek gotî mabeyna meselen jin û mêr de çê dibin, bêhtir tehemulî heye, bêhtir we'î heye, bêhtir seqafet heye, Baş piraniya nakokiyên ku di navbera jin û hevjînê wê de çê dibin ku dibe sedema berdanê çi ne? Dîsa wextê em bêjin wextê îro qasir bê, îro Keçik bê çi xort bê. Wextê îro kêşeke piçûk werê pêşiya wan ke tehemula wan nake ne eqlî û ne nefsî jî tehemula wê nayê kirin. Cibarî wê bê muşkileke mezin yanî digihê gelek meşakilin em me dîtin jî ser tiştikina û em bêjin ser tiştina gelekî piçûçk û arzan. Yanî îhtîmale ser Kîlok hilwiyat meyzênê bigihê mesela berdanê. Ew mesela rojekê meselen pere pêr nemana eno tehemula wê jinê nîne eno zarok e bîramê eno xelas wê fêm kiriye eno jin û mêr lazim e eno her û her hemû tiştê wê pî wê nake hazir bê eno nizanê eno zehmetî ye. Nefsê emeliyê bi vî rengê henakê ev dibê sedem. Bes piştî eno ev hala henakê hate danîn di nav kempa de bi şiklekî am çi munezemat, û çi hikûmeta Herêma Kurdistanê ez dibêjim îro weke Wezareta Navxwe kewadirê xwe danîne nav kempê, îşrafê ser va halatê halo dikin û mutabaetê kirin. Ew eqda zewaca şer'î ku hate seknandin illa piştî zewaca qanûnî ku werê çêkirin ji aliyê hikûmetê ve, efwan. Ev na bû sebebek û nisba berdanê jî kêm bû û nisba zewaca ew ê wek gotî qasir jî Ew jî hatiye kêmkirin. Bes di vir de jî dîsa em ê mişkilek hêma ye jî. Îro miletê me bi rastî miletekî em bêjin wek gotî gelekî zane ye jî. Gelek halatin çêdibin bes ew jî kêm e. Zewac dikin bê tescîl bikin ne li cem UN. Mesela cem munazamata û ne cem hikûmetê heta mesela bikun emrê 16 saliya an 17 saliya salekê sebrê dikişêne piştî salekê ji nûka diçin mesela ji nûka bi ewraqê xwe ev hala Ev yek çi dibe mamoste? Ev hala heye. Ew hala zanê li Sûrî jêr zewacek şer'î ya na zanê çawa li Sûrî digotin isbat zewac yanî hebû xatib xutbê eqda zewacê û hebû isbat zewciyê yanî isbat zewac yanî inu zewac kirine pêş wext û niha mesela beriya pêşî salek ya du sala ya sê sala nû qanûna Sûrî wî katî ew xeramet kirin xerameke besît bû yanî kêm bû ema li Kurdistanê Qanûna ya li Kurdistanê kar tê anîn wana îhaleyê tehqîq dikin. Îhaleyê mehkemeyê dibin wa tûşî sicnê jî dibin û tûşî xerame jî dibin. Bes esbabê telaqê yani weke mamoste jî amaje pê kir zewaca zû e zewac li mubekir Şek yanî bi îtîbar el efû çar salan îşê penabera kir bê beramber zor meşakil min dîtin. Yek jê zewaca zû e her du hîna negihabûne sinê qanûnî zewac ewna feşel danî. Şek û tewasila îçtîmaî bi îtîbar keç ya kur meselen يكون بعمرية بتشوف ده وجه هنا سن المراهقة وجه بعربي دبيجن سن المراهقة ده هنا تواصلي بغيرت كيف شك وجومان شيء دبي أو جد بي سبب خلافي تفاوت الاجتماعي أو الثقافي كر بيكون مثلا شهادة برس بيريا كتش بيكون يا مثلا شش ابتدائي خلاص كريا نهاية اعدادي تفاوتك الثقافي نابراوة أو اجتماعي. یا دووە زوو انفعال بن باعتبار بعمر بچووکن زوو انفعال وەکە مامۆستا گوتی احتمال سەر کیلۆک حلویات جارنا طلاق شێت بوو. قلق اسباب جهانا اسباب طلاق يعني مديت مع الاسف الشديد يعني. برداني نابرا جن وهفجيني وي ين تمن جه 18 سالي بهتره. بهتره. بهتره جين كو بهتره. وان جر 18 سالي به. جور جور 18 سالي به. باش مامۆستا محمد عطا تخوا تناوا کامپێ دەیە نەڕینا جواکی دوێ دیاردەیە دەچی هەموو ژی وەختێ تێ گوتنێ هەموو ژی بوێ نەرینێنە ئەن و زەواجا زوو شاشی بوونەکە. بەس وەک من گوتی تاژی ئەسباب گەلک هەنە. يعني جانا ما قلتي وضعي معاشي. باشه تبخوجي حالات نازي حالات ناشتر بيجم. انه عائلنا هنا كوريوال اوروبانا زاروكي والبرمانا كشنا كي مثلا دم شملا واشينا بي حالات حالو تشي بونجي. وا كتشي خل فرهشتنا بيجم كتشي خل نامي جم كهيدن. هما كي وري عمي بدن. يعني براسي بي وك وري دراسه كرن بي في خورتي ناس بكن اخلاقي ناس بكن. عقلي هردو خورت وكش طب تي نسر هفدو ناي نسر هفدو. عادات وتقاليد واني زيكي هفن نزي زيكي هفن. مثلا وكن هاما مسا ما جا بيكر انه مثلا خوندني. ثقافتا هردوكا نزيكي هفا نزيكي هفا. اف حمو ناي دراسه كرن مجرد انه بريم كاتيا سفري. انا زي بقر سوري انا ما الفر دباردكم بس از كاتشا خوا از الفر بد ممير وازي حرم. او از كاتشا خوا الفيدي بد ممير از حرم اوروبا جبر لم شملاينا كي مره ناي تشيكن جبر كره كي مشوي دي. اف اسباب نجي. ما مثلا مالي اسباب نجي. مثلا شك او نا تقريبا اسكارن بيجم سري صدي تشل او اسباب انترنت كو ايرو تواصل هيا. نقابة خصوصا شك نقابة مثلا جنو ميريد تشيد بي انه تواصل تشب اهل خور بي او قلك بوا اسباب طلاق حالي هندري كمبادا ام سر وأنا كي هاتنا سكناندن ام شنو ما تدخل كريا تاليه دركتي انه مثلا بيش تواصل اجتماعي چه يعني واتساب چه فيسبوك. يعني تخوجي بپرسی انجمن کمیته کامپا گوراگوسکیه تو كوميت كوميتن هفهاتنه يعني لجنة مصالحة نافا كامبيدتنه تاكو اوجي تدخلي بكن دستورداني بكن كو اب بردان چه نبه. يعني جي بينا كوكيه چارەسەر بکن چارەسەریەکی ژێ ببینە. طبعا أنا هيا طبعا بردوامة جي ام نابجن انه نينا بس نحمو حالات تينا چارەسەر کردن. ئەسکارم بێژم نسبەک باش. Serê 40%, 50 carna dikê 60 jî û 70 jî tedexulek tê de tê kirin. Wek gotî bi rengekî baş birêve diçê. Ew halat gelek jê hatina xirabûn gihana merhela talî ser berdanê walî cana û çi wek gotî porspiyê kempê ew wek gotî insana wek gotî di nahiya civakî de hane di nava kempa de em hemû jî wek encûman jî wek partiyê siyasî jî nav kempa de hinek hene. Di vê nahiyê de bi rastî gelek şixul hatiye kirin û neqeba wa de hatiye hilkirin. Heta ji aliyê îdara kempê Wanakê ve jî û munezematên jî di nav kempê de hene di vê nahiyê de kar dikin û carna meşakilên neqeba wa de çêbûne jî ji aliyê madî ve hatine alîkariya wa jî kirine û halatin jê digihine haleke wek min niha me gotî û vegerandin tê de namênê mejiyê wan natebqê ser hevdû, aqlê wan natebqê ser hevdû, tefkîra wan jev cida ye, ew li warekî ew li warekî ye, ew tefkîrekê dike ew tefkîrekê dike, daxwazê wan jev cidayî hevdû ne, nerînê wan jev cidayî hevdû ne. Ew jiyana dayina pêşiya xwe û ser meselen berî hevdû bênin jev re xweş kirin tên wek gotî nebûyî rengiya. Wek halek nefsî jî hala nefsî jî di hundirê kempa de çi ji xort û çi keç jî bê û çi heta yê mezin jî halat in yanî em nabêjin inu hemû yê qasir in jî yê mezin jî em dibêjin hinek jî ev 20 salê wa zewac kirine îro ji ber hala nefsî mesela aborî di hundirê kempa de heta di wa de jî telaq heye bes rêja mezin muşkila mezin hemû yê biçûçik in. Belê xanim Nisrîn weko beriya wê bîskê min behs kir yek ji encamên nerînî yên zewaca pêşwext ew e cudabûn e berdan e. Li Ewropa jî rêjeya berdanê bilind e çawa ye eger çime re bêtir behs bike û sedemên ku dihêle nakokiyên mezin yan jî nakokiyên giran di navbera jin û hevjînê wê de dirûst bibe ku bigihêje hedê yan jî sînorê berdanê çi ne? Belê rast e. Ev penaberiya ku çêbûyîn û û miletê me rastî di Rojhilanda Navîn de hem bi hemî miletê wê bi Ereb û Kurda ve hatin didê gorî tiştê me dîtîn çavê xwe di va kampa de wekî bara ez jî şixulê sal û nîvekî ez mame di kampê de halatê berdanê gelekî çêbûn navbera Ereba de navbera Kurda de. Navbera kesên xerîb de ez dibînim sedemê wê hene bi rastî. Rast e jiyaneke nexweş li va çend salê borîn li welatê xwe derbas kirin. Dema hatin Ewropa gorî nîrîna gelek jin û mêra ino ji xwe re dîtin ino li vê derê hurriyet heye, li vê derê heq bi jinê re ye. Weke em dizanin di nav mujtemeyê me de û edat û teqalîdê me de jin li welatê me Bê re'y e, bê deng e, çi bê re'y daîmen re'ya zilam e di malê de, heke keç bê re'ya bavê wê ye, re'ya birayê wê ye li ser dimeşê, re'ya keçikê kêm e bi rastî, heta di heke em bêjin di cidabûn navbera cîlê dayikê me û pîrkê me de û di cîlê me de hinek cidayî heye û cîlê em bêjin keçikê me û zarokê me de. Berê meselen em tişta em dizanin wek carê pîrkê me û dayikê me ji me re çîrokê xwe digotin dema zewac çêdibû navbera keç û xort de. Di di cîlê pîrkê me feqîra digotin digo ino wexta em dizewicîn me zilamê xwe nedidîtin yanî di bûk dixistine di malê de heta zilamê wê hat ba me de got ba ez im zilamê te zilamê xwe nedidîtin. Em bêjin di cîlê dayikê me de bi Piçikî bêhtir pêşketîtir bû wed'ê wa, lê ew jî ça ew jî dîsa ne bi re'ya wa bû. Feqîra didane mêr bê ino bêjine wa wela va mê te bidine mêr xelas xwazgîniyê te hatine dê û bav dîtin munasib e keça xwe didinê de. Ez behsa cîlê xwe bikim, cîlê min hinekî pêşketîtir bû bi rastî. Hinekî re'ya me dihate standin û û carna jî bi Xwedê heta weke vî demê niha em tê de hê jî canek kotekî li keça dibê wextê dê û bav bibînin ino ev Xortê hatî ku keça wa bixwazê ino munasibe ji wa re ji hemî aliya ve karin kotekî li keça xwe dikin heta weke vî demî jî em bi vê êşê têşihin bi rastî keçik û li Ewropa wek te kerem kirî te pirsî ino nisba berdanê zêde bûwe bi rastî li vê derê gelekî zêde bûwe weke gorî em dibihîzin heke em nebînin jî lê em em dibihîzin Baş yanî tu sedema sereke tu çi vedigerîne xanim Nisrîn? Tu sedemên civakî vedigerîne, sedemên aborî vedigerîne, tu sedemên olî vedigerîne wek ku niha her du mamoste behs kirin. Eger em Gotin eno piraniya halatê berdanê ew in aboriyê yan jî weko mamoste Yûsif got ji ber ku seqafe yan jî nerîna wan dûrî hev in ji hev cuda ne destwerdana malbatê cana di di jiyana her du jin û mêr de li Ewropa sedema sereke ya ku dibe nakokî û dige sînorê berdanê çi ye? Wişka min halet hene hatine berdan mucered lingê xwe kirine di Ewropa de. Yanî gihane Ewropa hinek yanî me wek çîrokê me bihîstîn û bi rastî bûn ew çîrok jî. Hineke got digihane em bêjin ser hidûd mucered xwe diselimandin hikûmeta Elmanî digotin ev zilam ne zilamê me ye û me navê. Me gelek cara ev çîrokê welê yanî xwediyê çîrokê bi xwe ji me re gotine ino xelas me me têra xwe te'darî li wa dîtiye. Îzin Sedema piraniya vê haletê berdanê çi tê vegerê di haletê civakî de yê ku ku ew jina ku gelekî te'darî ji destê mêrê xwe dîtî li wê derê ji xwe re bihîstiye ino Ewropa hurriyetê de heye, ino Ewropa pişta jinê digirê di aliyê aborî de kêmayiyê nadiyê de mal ji wê re ye, zarok ji wê re ne. Fe gelek jin hene meselen ji xwe re dibêjin nabêjin wela ka em ê peleke nû di jiyana xwe de em ê vekin jiyana me belkî ew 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 meşakil ew nexweşiya ku me derbas kirî li welat belkî sedemê wê aborî bên belkî sedemê wê hala civakî bê di gelek cara malxezûr destê wa di di eleqa jin û mêr de heye ya bûk û kurê wa de heye ku dibê sedema meşakila gelekî heta dibê Dikê dereca lêdanê mesela zilam li pîreka xwe dê ji bona diya xwe razî bike an ji bona çiku nikare dengê xwe li diya xwe bike ew ê çi bike ew ê qehra xwe hemiyê bi serê hevjîna xwe de ew ê bike. Baş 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 xanim Nisrîn yanî dema ku penaberên Kurd penaberên Rojavayê Kurdistanê yan jî civaka Rojavayê Kurdistanê li Dervî welat çawa li vê diyardeyê dinarin, li zahîra berdanê dinarin dema ku dibihîzin ku keç û kurek yan jî jin û hevjînê wê hevdu berdan. Çawa lê dinarin? Û ew bi xwe jî di nava civakek azad de ne. Lê dijîn her tişt li cem wan hesan e. Tiştekî normal dibîn dema ku diyardeyek wisa çêdibe li Ewropa. Nerîna wan çi ye? Aslan nêrîniya Ewropa tiştekî normal e yanî dibêjin Ez behsa Kurdên ez behsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê yan jî Kurdan bi giştî di civaka Ewropa de dibînim. Belê bibûre. Kurd çi bêjim te yanî nêrînê wa nêrînê her kesî ne weke hev nêrînê xemiya cida ne ji hev du hinek dibînin tiştekî normal e dibêjin medam nikarin jiyana xwe bi hevdu re berdewam bikin Fe berdan tiştekî normal e, her yek jiyana xwe bibînê û hinek dibînin tiştekî gelkî ne baş e, hinek gorî nêrîna wa dikin sûncê jinê, dibêjin jin çima nê yanî vê tiştê dikê, medam weqa sala jiyana xwe bi zilamê xwe re derbas kir li welat çima hate vê derê hate guhertin. Hinek hene dibêjin sûncê zilam e, di heqê wî de ye. Her yek gorî nîrîna xwe bi rastî vê tiştê diyar dike. Lê em heke tu werê nîrîna Ewropiya fe ev tişt gelkî normal e cem wan. Bilakis gorî em dibînin û em dibihîzin dibêjin ew jina tişecihînin dema diçin bi Kursata ji war çê dikin ev dewrat nêwayê haletê îctîmaî hene li vê derê li bi wa re dirûnin ew xwe şîreta li jina dikin heta di kampa de jî yanî gelek jina gotiye ev xwe bi mir çê nebûye bi rastî bes min bihîstiye ku ino wela tên bi me re dirûnin dibêjin ku fî hal zilamê we te'darî li we kir an aliyê pera pere ji we re ji ber we girtin an te'darî li zarokê hewe re kirin cih de xeberê bidine me em karin em we rehet bikin ji we û em we em wî ji we dûr bikin. Gelek halat me bihîst ino zilam giha derecê ino na hemlî nikarê bihemlînê, giha dereca ino li jina xwe da di kampa de, di hikûmet hat ketine qeba wa de zilam girtin, jin jê dûr kirin, heta fitrekî baş nûka lev dû vegerandin, heta taban ew jî destê jinê de fî hal ku jin zilamê xwe bigûrê. Baş e mamoste Mihemed Ata wek niha xanim Nisrîn jî got nerîn nerîna civakê ji civakekê ta civakekê ji hev cuda ne. Di nava kampê de nerîna xelkê min ji te re behs kir bes xwazim bêtir dibêje ino xelk beriya şoreşa Sûriyê berî sala 2011 an de rêjeya berdanê gelekî kêm bû û gelekî şerm bû dema ku mirov dibihîst ku berdan navbera jin û mêr de çêbûye. Nava kampê de jî nerîn cuda nin yan dibînin tiştekî şerm û tiştekî pir giran û mezin e. Bi rastî taban bi kulî ehwal berdan tişteka. Xirab e. Yanî îro wextê îro ew keçik tê berdan bi tekîd em mujtemeyekî şerqî ne, em hemû jî adat û teqalîdê me zanin û xortek nema tê wê keçê dixwazê illa yekî bi emr mezin an ew keçê mênê di mala bavê xwe de. Taban ez ê vegerim ser wa nuqtê ewilî jî mesela û berdanê tiştin mesela em ê bibêjin li Herêma Kurdistanê li vê dê sebeba berdanê tişteke dî jî hebû. Mesela û xortek dihate vê dê meselen deh heyv sê heyva dişuxilî 20 wereqa 25 wereqê xwe şê dana hevdu. Çi wê keçekê bixwaze, bê dîrasa, bê we'î, wê wê keçikê ênê. Mucered xîlafek çê bû, digot çi mişkile ye, ez ê çar hêvî dî bişuxlim, wê wê berde, ez ê çar hêvî dî bişuxlim, yeke dî ji xwe re bênim. Yanî heta inu ne inu wela ev jiyaneke, heyata insaneke dîtir ke min ve hate giredan, inu berdana vê insana henakê, wek dibêjê wek kuştina wê nake, di mujtemeyê me de em bêjin nebêjin. Ew seqafeta li cem me inu ew hurriyeta pîrekê inu ew jî insan e, ew jî beşer e, ew jî meşairê wê hene, ew jî wek me weke ev nahî jî gelekî dewra xwe di vê de dileyîst inu xort pere pêr hebûn. Yanî ewilê dibêjim destpêka wê de bi 13 wereqa bi 14 wereqa wek mehr didan bê muteaxir bê werê dîrasekirin û xelkê keşî xwe didan. Ew dibû sedema inu xelas xîlafeke besît çêdibû wek me gotiye wek niha me behsê kir jî ser tişteke biçûçik Ez ê berdim 13 14 wereqe bûn mişkile nîne deh heyve dêzê bişonim ez yeke xwe ya dî bênim. Yanî ev jî dibûne inu ev xortê henakê inu dibû sebeba berdana wanakê jî di vê nahiyê de jî. Yanî bê we'yayî bû inu nizanê inu xelas fikrayî de inu hemû tişt pere ye inu fikrayî de inu 13 wereqe û 14 wereqe inu ez midan inu Min xwe ji wê xilas kir ez ê yeke xwe ya dî bênim. Nabêje inu heyata insanekê min xwe ve girê da, min heyata insanekê damirand, min heyata insaneke wê. Rastî ev jî sebebek jê bû. Sebebeke gelekî muhim bû ke destpêkê. Bes niha piştî alem wek çêbû muteexir mefrûd e inu her keskê musteqbelê va zarokê hene. Dê yanî kurê min ho jî bê gerek min ho bêje inu ev insana hatî ew jî ke dê û bavê wê hene, ehlê wê hene. Guneha, heram e inu ev tişta ha werê kirin, yanî keçê me hemû hene û kurê me hemû hene. Yanî çawa inu ser xatirê tişteke biçûçik ez inu heta insanekî werê demrandin di mujtemeyê me yê şerqî de em rastî dibêjin keça hate berdan xortê çar weke xortekî 20 salî nema tê ya me insanekî 35 salî ya pîreka yî mirî yanî heta wê insanî jî teqrîben tê demrandin. Baş e me behsa rêjeya Zewaca pêşwext kir, me behsa sedemên wê kir, me behsa berdanê kir, sedemên berdanê kir, rêjeya berdanê kir. Em ê werin ser çareseriya van her du diyardeyan. Li gorî nerîna te Mamoste Yusuf, çareserî çi ye heta ku rê di ber her du diyardeyan, berdan û zewaca pêşwext were kirin yan jî were girtin çi li gorî nerîna te? Wellahî yanî qanûnek weke dibêje derbiçê, qanûnek derbiçê men'a zewaca ê bi temen biçûk. Qanûn tune yê ku Qanûn heye, qanûn heye dibêje dibe ya Kurdistanê bi kar tê 18 sal e. Heger bixwaze dê û bav razî bin pêşî 18 sala bidin û îhaleyê lijna tibbî dikin ew keçika min qabiliya wê ji zewacê re heye yan nîne. Ya dom yanî li vir mehkema ehwal şexsî hinekî tund bike li aliyê penabera re jî yanî ê ê qasir bê wa îhaleyê tehqîq bike. Rastî yanî wa îhaleyê tehqîq bike paşî wêna îhaleyê mehkema cineh bê kirin yanî. Ev tesahulek weke pêştir me amaje pê kir û hakim jî mura'a zirûfa dike. Bes sebeb nedî jî hene û te bi xwe jî amaje pê kir mamoste Lava. Ehl tedexule tala yanî tedexulê jiyana neqeba jin û mêr de dikin. Dihêlin ku meşkile ya doma el enif enif û tehekum zewc yanî carna zilam xeberê nerê dibêje jina xwe ya lê didê weke mamoste ya li Almanya amaje pê kir. Ya sê sebebeke dî tehemula wana ji mesuliyetê re nîne. Mesuliyet. Ne jin zanê wacibatê wê yê zewcî çi ne ke zewc e û ne ne zilam yanî zanê mesuliyatê wî çi ne tîcahê pîreka wî de. Ev gelek esbab hene û vêca em dawe dikin nû ke li Herêma Kurdistanê nû hinekî qanûnê bijdênin li ser wa penabera wa îhaleyê mehkema cinih bikin wa yanî îhaleyê tehqîqê û cinih bikin û em destxweşiyê jî. Hakiman dikin û hinekî muraa penabera jî dikin di vê babetî de. Baş e mamosta hûn weko parêzer we semînar di nava kampa de we li dar xistiye ta ku hûn we'yê yan em bêjin hûn di nav penaberan de belav bikin hûn wan bêtir hişyar bikin sebaretî vê yekê. Em çend carekî çûne kampa me behs dikir me heta ser televîzyona jî ser qenata Ark jî û li ser qenata Rûdaw jî me behs dikir. Sol paşê wêna me me ragirt bi rastî yanî alîkarî ji me re nebû. Em çar sala me kir em paşê me ragirt îşo. Me berdewam nekir. Belê. Mamoste Mihemed heta dixwazim nerîna te jî bizanibim. Li gorî nerîna te çareseriya guncaw çi ye heta ku ev herdu diyarde Di civaka me de, di civaka penaberiyê de yan jî di civaka Rojavayê Kurdistanê çi hundir û derve kêm bibe? Li gorî nerîna te. Yek ji pêşî belakirina ew weya mesela qîbelê muesesatê îctîmaî ew ê mesela efreta ve girêdayî weke ku vê hiqûq mer'a ve. Inu tew'iyê bi rêya werê çêkirin. Neşra wê nake inu selbiyatê zewaca va qasîrata şirengiya. Ya di doa daîmen inu ehl jî meselen wek gotî lîjanin hebin û tew'iyê ji ehla re çêbikin inu faîda inu keçik heta bikemlê tu cinûka bidê çi rengî ya, wextê qasir bê tu bidê bi çi rengî bê. Mesela inu ev keçike heye qasir wextê tu dê sibî bila waqî biştexilê hemil çê dibê xutûrata wê ser jiyana vê keçikê wê çi bê ku ev tiştê halo ku miho bigihênê wana kê ya herî muhim mefrûd e destpêka medresa hê sefeyekê û duwa ve Dirûst, nesaih mederesa de xusûsen ji keçika re hêj piçûkatiya wê ve ser mesela we'î û zewaca mubekir in û vê tişta hejwar bidine xuyakirin û ya muhim e herî muhim ev wek niha mamoste behsê kir qewanîn di hundirê welat de werine danîn in û ev qewanînê ha red wek bihêlin bibe sedem in û nehêlê ev zewaca ha werê çêkirin û ya ya gelekî muhim jî xwendevan xwendina ehl. We'ya wana ke û ya keçikê çiqa mistewa bilind bibê, ez dibêjim ev mişkila wê her pê re kêmtir bibê. Baş e mamoste Nisrîn, pirsa min î dawî ji te re ew jî heman pirs e. Ez dixwazim nerîna te bizanibim, li gorî nerîna te çareserî çi ye heta ku her du diyarde zewaca pêşwext yan jî jêr 18 salî her wiha diyardeya berdanê kêm bibe di civakê de bi bi giştî yan jî Çareseriya guncaw her wiha çi civakê tê xwestin heta ku jiyana keçên ku temenên wan jêr 18 salî bin werin parastin û rûbirûbûyê van her du diyardeyan bibin. Ez bi hêvî me programên gelekî mezin û berdewamî çêbin ser vê babetê û em bi hêvî ne ji malbata hemiya jî ino guhdarî keç û kurê xwe bin ne tenê keça kura jî dema ku kur û keç bikin asteya ino ino fêm bikin dema şirîkatîkî ava bikin navbera keç û kurekî de malbatekî ava kin ino ew kur xwe ser wê keçê re nebînê ew kur bikê wî mistewayî ino bibînê jin ew jî şirîka wî ya jiyana wî ye ne tenê aniye ji bona xizmeta wî bikê. Aniye ji bona pê re jiyanekî berdewam bike, ji bona malbatekî ava bike, ji bona cîlekî nû ji zaroka bînin ji bo pêşeroja welatê xwe re, ji pêşeroja miletê xwe re. Em bi hîvî ne ino bikin vî mistewayê we'yahanê û tenê bi xwendinê karibin bikin vî mistewayî û ez bi nêrîna wa mamosteyê hêja ku gilkîn xalê herî giring dane xuyakirin belkî ez wekû jin min nekarî ez wek wa diyar bikim. Ev astengiyê ku çê dibin ku keç û kur tê re derbas bin di jiyana xwe de, di nav malbatê xwe de, nav civaka me nav civaka me de. Fe ez li gorî nîrîna min ez bînim heta 18 salî jî hindik e ji keçê re ku keç bizewicê û ji xwe kur ji binî jî kur zêdeyî 20 sala jî û keç heta negihê 20 sala jî em ê bijin tekwîna cesedê wê ne hazir e ku ku karibê berdewamiya zewaciyê bike ka karibê zaroka bînê. Em hemî jî dizanin yanî keç dema mêr bike belkî piraniya wa sala wana qedê bi arîkariya yanî çi bêjin bi. Cê de zarokekî meselen tînê, hemle dibê û zarokekî tînê ev tedarîkek gelekî mezin li cesedê wê dibê çikû cesedê wê bi xwe hê zarok e, hê mihtac e ku ava bibê, hestûyê wê mihtac e ava bibê. Ve tedarî ne tenê li nefsiyeta wê dibê, tedarî li cesedê wê dibê. Em bi hîvî ne ku miletê me û civaka me hemî bikeve vî mistewayî ino misteqbelê keça xwe an yê kurê xwe ava kin bi xwendinê, bikin wî asteyî ku karibin malbatekî ava bikin. Belê, gelek spas ji bo mêvana min xanim Nisrîn. Temaşevanên hêja bi vî awayî em digihêjin dawiya programa Dibeyta Arke di vê hefteyê de. Di dawiyê de ez ê gelekî spasiya mêvanê xwe mamoste Yûsif Şêxmûs, parêzer herwiha mamoste Mihemed Ata Omer Mihemed, berpirsê Encûmena Kampa Gewregoskê, herwiha bi rêya Skypeê xanim Nisrîn Melkanî, çalakvana Kurd û endama Komîteya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya ji Almanya bi awayekî zindî tu li gel min bû. Temaşevanên hêja bi vî awayî em digihêjin dawiya bultena xwe ta xelekeke din bimînin bi xêr û xweşiyê bi xatirê we.